Ну-ка, Артём, айдал ялом. Одӥг, кык, куинь. Александр Бречалов пумиськон азьын тодматскиз йӧскалык гимназиен. Отысь дышетскись нылъёс но пиос тӧролы возьматӥзы асьсэлэсь пӧртэм удысъёсын вормонъёссэс. Туэ нырысьсэ, кылсярысь, отын китай кыл дышетыны кутскизы. Александр Бречалов гимназистъёслэн тыршемъёссылы шумпотӥз, соку ик ӵектон но сётӥз. И у нас Китай — это стратегический такой партнёр. У нас есть интерес к сотрудничеству. Вот если вам интересно, то, скорее всего, мы ближе к осени, даже осенью, наверное, будем общаться в посольстве. Вот у вас будет возможность рассказать о Удмуртии. Понятно, что не, так сказать, может быть, полно и красочно, но тем не менее. Я вот вам такую возможность, чтобы была какая-то мотивация. Александр Бречалов гимназилэсь туннэ сюлмаськонъёссэ но кылзӥз. Одӥгез — со липетэз тупатъян. Та ласянь оскытӥз, ужпум сэрттэмын-пертчемын луоз шуыса. Собере Элькун тӧро пумиськиз удмурт азьветлӥсьёсын. Нырысь юанъёс пӧлын ик со удмурт культура центрез пуктон. Ведь эскерим ваньзэ, ветлӥм комиссиен, быдэсак учким со зданиез, кыӵе солэн али югдурез. Жаляса верано, сое тупатъяны, туала арлы мед тупась со луоз, со туж секыт и туж трос отын неудобный пространствоос кылдо, кудъёсыз ужаны уз быгаты. И соин ик ми туннэ нуналлы сыӵе решение, наверно, кутыны малпалом дыр, сётыны согласимес, выль здание мед пуктозы, но со дыре ик азьло вылтусыз солэн мед кылёз шуыса. Мукетыз юан герӟаськемын вал удмурт вещаниен. Шонергес верано ке, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэсь программаоссэ воштон-выльдонэн, уногес учкисьёсты но кылзӥсьёсты кысконэн. Туннэ нуналлы кыӵе юанъёс ӝутскисько? Трос ёросъёсын уг адӟо шуыса «Моя Удмуртиез», соин ик тӥни спутник пумысен потӥськом, радио пумысен милям кемалась ини вераськонмы мынэ, нимысьтыз волна мед луоз шуыса, нимысьтыз тулкым. Со сярысь вераськон ведь мынэ. Милям только азинтэм потэ сое. Александр Бречалов оскытӥз, удмурт вещание ласянь кивалтӥсьёсын нимысьтыз кенешон ортчоз на. Юанъёс вал удмурт шулдыръяськонъёсты радъян, кызьпу арама сярысь но. Элькун тӧро азьланяз но тазьы ик огазе ужаны сюлмаськытӥсь юанъёсты уртче сэрттыны-пертчыны ӧтиз. Елена Плотникова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Я на связи.